Moni ntine chake. De nkhani ndi ya ku Greece ete sitinapeleka ku Greece mwaziwa kumene kuli Athens kuli Greek mythology yoti amachita study anthu kuli nthano kumene koko zodabwitsa zija zoti anthu mpakana kumazichita study. De nkhani yake siyayitali kwambiri nde sindikuziwa kuti ifunika tii kapena madzi kapena basi kungomezera malovu koma tiyentichenza. Ku Greece kunagwa mpungwepungwe chifukwa cha nkhani ya mayi uyu dzina lake Roula Pispirigu. Roula ali nzaka 35. Iye wapezeka olakwa pa mulandu okupha mwana wake wa zaka 9 mtsikana dzina lake Georgina. Mwanayo anapezeka kuti mu 2022 anadwala ndi anali mchipatala nthawi yayitali. Anadwala kwambiri mpaka mwana uja analumala. Amayi ake kumapita kumakamuona kumakhalira kulira ndi nkhani yawo ina atchuka kwambiri kuna kuti mwana watani. Kenako mwana uja anapeza kuti amwalira ndi zinazamba kudabwisa. Amayi aja Roula ndi amunawo kumakhala pa TV ma interview. Chimene anatchukira kwambiri chinali choti anali ndi ana enanso awiri atsikana oti nawonso anamwalira. Wina anamwalira 2019 ali ndi zaka 3.5, wina anamwalira 2021 ali ndi 6 months. Ndikukhala ngati 2019, 2021, 2022 ana onse atatu atsikana kumwalira mosadziwika bwino. Nde zinapangisa ma doctors kuti alowerere ayambe kufufuza kwambiri kuti kapena pali disorder ina yake yomwe iwo achita misi chomwe chokupha anawa ndi chani. Ndi amayiwo ma TV ma interview ine sindikudziwa kuti ndi chani kukayikisa matatu anawo kuti asonyeze kuti amakonda kwambiri. Komano anapeza kuti amuyesa Georgina uja mwana uja thupi lake anasapeza kuti mthupi mwake munali ketamine. Ketamine yo ndi mankhwala amene amagwiritsidwa ntchito kwambiri ku maveterinary okomolera zinyama komanso ndi oyipa akapezekedwa kwambiri. Nde atamuyesa kwambiri anaona ma timelines nthawi yomwe mwanayo anamwetsedwa kaya anabayidwa ketamine yo. Inali nthawi yoti koyamba atapita kumene kuchipatala tonse kuti anamwesedwa ketamine uja koma sanamwalire mpamene amalumala miyi. Atalumala anakhala mchipatala muja nthawi yayitali. Kenako anadzaoneka kuti system yake imaonetsa system ya munthu kunena kuti ngati wamwa mankhwala onamwa nthawi yakuti kaya mwezi wakuti kenako wamwanso lese mwina wamwa January kenako mankhwala aja wazamwanso June zimasonyeza depending on kuti mankhwala ake ndi ndi anasonyeza. Ene nthawi yachiwiriyo ndiyo mwana apeza kuti mwana watani omwalira. Ndi ma doctors anena kuti iye yapezeka ndi ketamine mu system chifukwa chani palibe aliyense amene amachita prescribe amapasa mwana ketamine ndipo mwana palibe amene anampasa ketamine. Ndi Roula amayi akewo ndi anesi ndi anamba kwakayikira nkwamba kwazenga mlandu opha mwana. Ndi maliro analoti akayika kale anapezeka kuti anakafukula maliro aja kuti achite search chifukwa chonena kuti atamba kuchita search Roula kunyumba kwake makompyuta ake anapeza kuti chilichonse nchochita delete. Komanso anapeza kuti atayamba kuyang'ana ma backup paja zinthu ukachita delete amatha kuzipezabe zochita delete zija ma expert. Koma zimaoneka kuti khangati anachita haya munthu onoti achite delete zinthu zomwe sizidilitika zotsalazo. Ndi anakanika kupezapo kalikonse. Zinangochitika kuti atakafukula maliro anapeza kuti m'bokosi mwa mwana muja anayikamo iPad yake yomwe amayikonda kwambiri. Ndi anayamba kuyang'ana mwa iPad muja nkupeza kuti masechi amene anali pa iPad zomwe zimayang'anidwapo zinali ketamine. Kuti ketamine tikakampeze kuti ketamine amagwira ntchito bwanji. Ndi mpamene anadziwa kuti amachita search zimenezo ndi mayi akeyo ndi chifukwa chani achita search mankhwala onena kuti ndi amene akuoneka kuti amupha mwana. Ndi milandu yakhala kuchitika zinafika point yoti anthu anakwiya naye kumuda kuti akamapita ku court amamuveka bulletproof vest. Azipolisi amene amamperekeza anali ma riot police aja amanyamula zozitchinga aja kuopa kunena kuti angavulazidwe kapena kuomberedwa chifukwa cha mmene anthu anakwiyira. Ndipo fufuza kunena kuti chinampangisa tapangiro nchija ndi chimodzi zifukwa zake nali attention basi zomakhala pa TV so basi nali njira yoti khangati atchu. Komanso banja lake linayamba kusamveka bwino silimayenda bwino mamuna amafuna kumusiya. Ndikoyamba komwe ankafuna kumusiya mpamene amazamwalira mwana woyamba 2019. Kenako atatasiyana munapezeka message yomwe anantumizira mamuna wake yonena kuti I think kuti tizisiyana tizipezeka kunena kuti taluza mwana ngati kuti kwa maliro. Ndi message imene inali yodabwisa kwambiri. Mamunayo nayo anamtembenukira mkaziyo fasa amadziwa kuti chikuchitika nchani. Ndi chifukwa choti
ampeza olakwa pa imfa ya mwana wake uyu Georgina. Mpamene ayamba kucheuka onse kumati ana ina aja anamwalira bwanji. Chifukwa koyamba mwana wa zaka zitatu ndi hafu yo atanayo kuti wadwala kansa wangochira kumene. Atangochira ngowezo twangodwala musadziwika bwinonso kumwalira sanga. Pamene amadabwa kuti chanchitikira mwana nchani. Koma anangoti mwina liver failure mwina chani, anangozilinganiza kuti mwina nzolingana ndi kansa imene amadwala icha. Koma nthawi yomweyo ananena kuti no tichiteni investigate kunena kuti ana ina aja chachitika nchani. Ndi anayamba soma investigations mpaka naso kuchita exhume kukafukula maliro. Ndi apeza kunena kuti anawo anachitidwa suffocate onse awiri. Ndi ali ndi milandu yayikulu, anthu akuvuta akunena kuti nayenso aphedwe. Ampatsa dzina akumutchula kuti Medea. Medea mu Greek mythology, munthano zakale za ku Greece, anali munthu amene anapha ana ake chifukwa chonena kuti mwamuna wake anapita kukakwatira mkazi wina. Ndi iye akutchedwa kuti Medea wa masiku ano, wa nyengo ino ndi iyeyo. Akukana kuti iye sanapange china chilichonse koma nkhani ndi imene yoyo. Ndi panopo ampanga sentence to life in prison pa imfa ya Georgina mwana wa zaka 9. Akuyembekezera kuti ino azengedwenso milandu ina iyambikanso miyezi kubwerayi ya ana awiri atsikana ake awiriwo. Apolisi so pochita search anapeza zomwe amajambula mwana wa zaka 9 Georgina. Ndi zimene amajambula tiyana tiwiri ngati tima sisters takero tili ndi makupe ngati angelo. Ndi amajambula amayi akewo amajambula ngati chinthu choopsa, nkhope yayo amango ipenta black. Zithunzi zosonyeza kuti mwana anali ndi mantha kwambiri amawo pa amayi akewo. Ndi apolisi akukhulupirira kuti Georgina yo anaona zomwe amayi anachita azibale akewo, ndi amakhala mwa mantha kwambiri. Imene ndi nkhani yomwe yagundika ku Greece ya amayi awo a Roula Pispirigu. Zikomo kwambiri.